Hello friends, Dipor ka hamjatono. Khulumkha namaste and welcome to Borok Bites. Nirok thumbnail te title rok nugoi sikhana tini tambo ba borok sok phaikha. Tini sok phaikha ni tongmani ya kok ke haifana kahe jaga poster thepajak nugoi angor ma sok phaikha ba phaikata tani himale nirok bai malaya ba dekha te balok khaba nirok bai malai sinai blog bo khaisinai he phaikata dol rokno loge samani borok phaiya hinai sago haifana ang sijak borok anak khogui phaijak ke osuk ang bising rogo thangya kisa ke phonok thangnai toman hamani hingke borok anak nugui ma kharnai si ke hani bangai osuk naya phano kisa nai thanglai je masak nailenai Hornbill Festival. Actually Hornbill tambo babono te festival tamani khaijak okay Hornbill kha kaisa tok ni rok nuk nai teluk bono te boni tamani festival khaijak kha botor na te se kok bang salaya phanu kisa ke sagai thanglai nai tung ni rok payas okay Bormora Eco Park Assam Agartala Road Buskango Gadara Nasanajak okay jeng tabok bisingo halaika actually amani ba temahnai actually amo ni lama ba je festival ng boni lama ke tai baisa toisi haifan ang tai baisa tai thanglia main gate ni phaika ke tabo orne thangai belai mangguri sinai da hathai kusukma hathai kotor hangjak nai ba hathai kusukma tei tuma hanai boke kasai thangkata tai baisa tai lama tongo haifan jeng ang tai thanglai sinai tabo ke tuma hanai neledi hu tolaragong kha to jeng shooting khaimani jaga sia anak khawai phainai ba ang rok de phailai tong haifana nainai teluk thangnai aro shooting khaijar ni rok nukhana kaumon shooting khaijak teluk park bising hagai phaikha among kheto buskane je main entrance haifana je festival bong hetai baisasi dang buskang tei thangli ata ang tei ni phaisinai aro bor kabangman phaijak bui tani phai angke saijung nang langkha logero kri indar nai chungdi tabak ora boating facility bu khaira jakha boating khaimana age kheto kri ngachang thanglai teluk jata tisro samani Hornbill nga tok ni samani kok borok bai ke o tok no toching na ang bo sure kri o bukung kolok kheni rok google rok search khaini mana Hornbill tama tok ba nok nai indra photo rok bunu khana ke tama nai leng hata kusuma kamani kasani kaidong eba hayang ke to borok kri sadaran tama nai saijung sani roke phayata ayang ke ang ulta klasik tini ni bangi ke ulta onya somoy to ayang ni borok kebang tini bangi ke ayang ulta thangnai legra teluk kusuk mama kanai khotei bu oro step by step kusuk ni simi tebe kusuk ni simi tebe kusuk Pilagan ang sajak agen somoyo ayang tei main gate phana tini hingkang ke ayang ulta te bese main gate ngsig exit di kita ke koekta jaga phonong mosok phana phonong malia toman hama kha privacy ni bepar okay haifana jang teluk to thanglai te busuk jora jaga de thangmano ba thangmani ja Banama sok dong, tini kayang borok kom,
oke mun bangai thongjaga phunong maya kosok jaga kai tango naturally ya sanamani view point nei bormona ni view point snajak taboko kasai tango bormona ni view point joton se kosok kasake nokhlaige age waisa phale phaijak ephano tini nano phunong nai joton se kosok nirok nukhana omongkhe joten se kusuk ni snajak manita kasajak nai snajak emne hathaiya hathai kusuk bolte joten se kusuk he teke he jaga tongmani gamon ongkhe naijak nai nakhlaijak nai bormon eco park ni joten se kusuk jaga nirok nukhana lengmani bangai kahke kok samyang tongo ga orni teluk thanglai phene oke nirok nukhana joten sai kusuk jaga angar jaga se keduk tongmaya toman hamoke nirok sijak ang kusuk no belai kirige bufang sakaro karagya kusuk ni nakhlai me ta belai kirjaga ti gotorok no oke tabuk jang teluk je main festival bonang dige thangna lene ministers rok ni gari phaijak oke temah nai tei manongra nai tei nunggani thang tongo oke mamuni ge temane oke belanya mani gothok tei kang mani kokuk sari samalia oke temah nai aro thangai tirok nongbagi salaisinai ar jaga free tui tongo haifana glass rokri botol rokri nungmalia pais manung sege puila tui nungra bon pore kok masala sine ayang tui bi phai mana ayang ke para ngkata back ongklok among ke tini joto dingin khola sar sares ma khaini kha totra ram pragai na tamo hanai ayang kabang man tongo সাবিত্রী দি এবং উপস্থিত ভাই ডিস্ট্রিক্ট এডিএম সাহেব এবং উপস্থিত আমি দ্বিতীয় আকর্ষণ করছি পিসিসিএফকে যে আগামী দিন
এই হর্নবিল ফেস্টিভ্যাল সম্পর্কে রয়্যাল আমাদের বাংলা ভাষায় হাই খন্দিক লিফলেট দিয়ে আরো প্রচার করে সাইজং সাইজং প্রেসে দিয়ে আমরা যদি হাজার হাজার লাখো আমাদের টুরিস্ট আসবে এটা আমাদের এই নাংয়া আরো সুন্দর হবে হাজারে তাপকাই বুকুকসং চিংনি ফেস্টিভ্যাল নিরনি মুসামুং বপ্র চেংনাই ফেস্টিভ্যাল আগামী বছর जों तेबो नायखौ खायो दाक पिन्निनि फेस्टिभेल खायो चिनि खानो होगु चिनि खानो ताकलाय से बरक गरै बेलायनि केसें सेमाव केसें फायै किसा program rok khaimani tabong khen rok nu khana belayni keseng oke teluk teluk tei kebang tonglaya kisi sajora tongoi thanglai sinai or jaga কেউ বলে ফাল্গুন কেউ বলে পলাশের মাস আমি বলি আমার সর্বনাশ কেউ বলে দক্ষিণা কেউ বলে মাতাল বাতাস আমি বলি আমার দীর্ঘশ্বাস কেউ বলে ফাল্গুন ফুল ফুটেছে ফুল ডোঙরির কোলে রে আরে ঢিপিং ঢিপিং বাজনা কোথাও বাজাচ্ছে সকালে রে বাজাচ্ছে সকালে ঢিপিং ঢিপিং বাজনা কোথাও বাজাচ্ছে সকালে রে বাজাচ্ছে সকালে টাং ধাং ধাং তুম phirokkha tabake tei tonglia thangsinai program kobang man tongkho haifana dilengjak sekedek tongmalia ang tani tonglia actually ang phaigi chalia singsige phirogoi tong hata bong telek telek sekedek tongmalia to tonglia omongkha khupia lama mana tei baisa tuita official lama ya mo shortcut haifana yakang rok lei ge belai kusuk bona to lama no khage kusuko kapro tei bi yakang rok ruai ge yakang rok lei jong kono mote se thangma sina yang tabak ke khupia lama tei phaikha bolong bising tei ang tei lama shortcut ta amke main entry dige paisinai ang tei thang thangke belai ma guri ge han bangai ang tei shortcut paisinai leng leng आंबो पैलानि सिमे सिखांखो बिसिंगो स्कुटि तलां थांखामो जो खासालमा लेंगै हिंया yok खामो बैकबां मा गारि राव स्कुटि राव बिसिं दाइस दं आंखो बले फाताराव गाय फैजा खाताबो लेंगै हिंमा दं हठात प्लेनिं तमा हनाय फाया हि तंमानि हाइफानो ब्लग खाइजैया गदोंमां तंमानि बांगै ब्लग खाइनो हे फाइमानि ओंखे पैलागो एन्ट्रिखौ आं सामानि जे बाक्सा आनो खगै फाइजाक तमाय सासनाय आनि बांगै बरक आनो होखैजागै बेरायमाय आं तंला ओंखेबा बेरायलायसिथों आं मा थांसिनाय जों लेंगैबो तंमालिया ताबोखे फाताराव नखाय फाइसखा ब्लग बुसुक लखा सिया तेबो मुसामों रक फनक मा खामो हाइफानो तंलिया निरक बुसुक नायथुक जाया सिया कमेन्ट खाय साबायदि ओंखे तिरिनो बाङै सोंनांसिथों जास्ट फन लक सिथों मालाय फिनाय हायनो हायतेबायसे नेक्स्ट ब्लग